Habardın andan başlaylı, açmasa dağın ışqa, ayınlardan gibi 12 gün göçemetey, tamak içpey süylebey, horup jatat dep oğup, kabırga sögülüp, gözünün jası tөгülüp, ökürüp öksüp tura albay, emne bolup ketti dep, gözünün jasyn tыя albay, aylası yetip bir kurap, buyruğu güçtü Kudayga, münajat kılıp tırkırap, semeteyge jetүүgө, ölgöndө görgön çunaka, kurman bolup ketүүgö, bördüğüne döndüň ölüp, asıp sasıp jügürüp, anı kolsoň orusu, azaldan murun ölüngö, aldı darbak tırtayga, 9 zambı 9 zat, satıp algan akezik, kıynan surup aluga, kıynalып жүрgön bul zandı, kurmandıka çaluga, kargış kılıp özürüp, gele jatkan gizelet, aylası ketip alsırap, akılından kanı key, tanıp kalgan gezeli, üpkü borun ot bolup, arıp kalgan gezeli, enisin semen görgöndü, kolun sunup ki baytat, karanı menem de baytat, geldik turgan kara, kayıp tuzor jelemsin, tolkuvan gölden jetindi, götürüp ötörgümemsin, kuragan menim kuvancım, seni çekemde sen benemsin, kalısam kadar dünümsün, töbüdö jarrak günümsün, aylan aylan, eneken bardık sensin, berekem, temiz atan bölgönde, kangasına dünüye, taşıp gelgen ekensin, ben jötümdü götöröt, törükün götündü veneke, kaçıp gelgen ekensin, altaramdın ayınan, ayla getip akıldan, taşıp gelgen ekensin, kazgon boğon göl berbe, kaçılbagan göl berbe, atmanasın balası, batbagansın belinde, kaçıp жүрөр жан кайда, каты күнен эммели кайда, бириндин жалгыз баласы, мезгиллары жоксунуп, безип жүрөр жан кайда, бирини менен эммели кайдаган Ысмайыл, шаарына качып жүрөр жан кайда, айланайын энекем атпай кыргыз эл кайда, 12ге келгенче оролуп элди көрмөпмүн, азапты тарткан энекем, элим кайда, мен кайда, деп ушинтип семеттей, сөзүн айтып турган соң, жалган эмес жанага, өзүн айтып турган соң, кара оозун аган толсун, жетин өлөк безинде, жөнүсүң деп жетимге, кандай немен айттыкен, кайгыда жаткан кыргыздын, кабарын айткан адамзат, качан барып кайттыкен, деп ушинтип, каныкей жемекчи болду, сыздыктын Ерманастын уулуна айтмакчы болду, кызыкты, муну мындай, ташталың ошо каныкейдин арманды, аңгемесин баштайлы, оголунун угуп ал, мунун айтам бери далай, касылып калган орумдук, кагылайын, жетимим кайнап жаткан, шорумдун адам болсун жетимим, атаңдын көрүң ичинден чыккан суунун,